Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Вырӑнти бюджет тупӑшӗ, ҫул-йӗр, тавралӑха тирпей-илем кӗртесси Вӑрмарсемшӗн чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене республика ертӳҫи Михаил Игнатьев район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Андрей Васильевпа тишкерчӗ. Кирек епле пуҫаруллӑ ӗҫе те Вӑрмарсем яланах халӑх сӗнӗвне шута илсе тӑваҫҫӗ. Андрей Васильев ҫывӑх вӑхӑтра район центрӗнчи кану паркне хӑтлӑх кӗртессе пӗлтерчӗ. Ӑна ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртме проект хатӗрленӗ ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ экологи экспертизи ирттермеллине каларӗ. Вӑрмарсем ял таврашне хӑтлӑрах тумалли конкурса та хастар хутшӑнаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Арапуҫ ял тӑрӑхӗнче асфальтлӑ ҫул сарнӑ. Вӑрмар поселокӗн шкулӗнче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. 1965 ҫулта ҫӗкленнӗскер кивелсех пырать вӑл. Иртнӗ ҫул ҫурт тӑррине витнӗ. Кӑҫал чӳречесене улӑштараҫҫӗ, ҫутӑ шыв тытӑмне ҫӗнетеҫҫӗ. Столовӑйри урайне те улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Хӑмаран сарнӑскер хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтермест. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ республикӑра вӗрентӗве пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Вӑрмар шкулӗнче юсав ӗҫӗсене вӗҫлеме хыснаран кирлӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ парасса ҫирӗплетрӗ. Районта ҫурт-йӗр тӑвасси вара уксахлать. Михаил Игнатьев ку енӗпе уйрӑмах тӑрӑшмаллине каларӗ. Шупашкарти эрех-сӑра завочӗн пуласлӑхне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприяти ертӳҫипе Олег Мешковпа сӳтсе яврӗ. Пӗр вӑхӑт заводра пысӑк йывӑрлӑхсем пулнӑ. Анчах Олег Мешков каланӑ тӑрӑх, предприятире никама та кӑларса яман, ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, ӑста специалистсене явӑҫтарнӑ. Утӑ уйӑхӗнче завод ҫӗнӗ продукци кӑларма пуҫланӑ. Ҫурла уйӑхӗнче унӑн калӑпӑшне виҫӗ хут ӳстернӗ. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр виҫӗ производство линийӗ хута ярасшӑн. Иртнӗ уйӑхшӑн эрех-сӑра завочӗ республика хыснине акциз шучӗпе 57 миллион тенкӗ пуянлатнӑ. Паянхи кун пирӗн республикӑра сӑрапа эрех кӑларакан заводсен мощностӗсем 2 миллиард акциз налог тӳлеме пултараҫҫӗ вӗсем пирӗн республика бюджетне. Пирӗн бюджетпа ҫыхӑннӑ шкулсем, садиксем, ҫулсем, пенсисем те, значит, больницӑсем те ҫавӑнпа та ку пирӗн хамӑр пурнӑҫӑн лайӑхлӑхӗ. Республика Пуҫлӑхӗ предприятие малалла та аталанса пыма сӗнчӗ. Тавар пахалӑхне те пысӑк шайра тытса тӑмалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑк, халӑх турттаракан транспорт ӗҫӗ тивӗҫтерменни. Шупашкарта пурӑнакансене ытларах ҫак ыйтусем канӑҫ паманнине паянхи тӳрӗ лини ҫирӗплетрӗ. Ӑна хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ирттерчӗ. Шӑнкӑравсем пӗрин хыҫҫӑн тепри килчӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ халӑхран килекен ӳпкевсене вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗ. Хӑш-пӗр ыйтӑва вара тӳрремӗнех хуравлаймарӗ, тӗрӗслевсем ирттермелле терӗ. Акӑ сад микрорайонта пурӑнакансене шкул ҫӗклесси, 65-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобуса сыхласа хӑварасси пӑшӑрхантарать. 12-мӗш автобус йӗркепе килӗшӳллӗн ҫӳременни те, магазинсем ҫукки те питӗ чӑрмавлӑ. Пирӗн районта магазин кирлӗ. Ача амӑшӗсем Богдан Хмельницкинчи магазина хӑпараҫҫӗ. Виҫӗ чарӑну тӑвалла хӑпармалла питӗ йывӑр. Застройщикпа эпир калаҫнӑ. Вӑл ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне супермаркет уҫма шантарать. Пӗлетпӗр, йывӑрлӑх пур. Шупашкарти 17-мӗш шкулти чӳречесене улӑштарма укҫа-тенкӗ ҫитмест-мӗн. Ҫавӑнпа та ӑна ашшӗ-амӑшӗнчен пуҫтараҫҫӗ. Кӑмӑлсӑр виҫӗ ача амӑшӗ ҫемье тупӑшӗ пӗчӗк пулнӑран юсавшӑн укҫа кӑларса хурайманнине пӗлтерчӗ. Ку ыйтӑва шута илме шантарчӗ хула пуҫлӑхӗ. Ӑна мӗнле татса парассине тӗрӗслесех тӑрӗ. Павлов Мичман урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртра пурӑнакан кинемине вара ҫул-йӗр ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Хулана хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн ҫурт картишӗнче ача-пӑча лапамне тунӑ-ха. Анчах та кунта асфальт ҫулсӑр нушаланаҫҫӗ. Подрядчик строительство ӗҫӗсене пуҫӑннӑ, шӑтӑксем чавнӑ, анчах та ӗҫе вӗҫлемен. Ватӑ ҫынсене ҫӳреме вара пушшех йывӑр. Кинеми каланӑ тӑрӑх, урамра тирпейсӗрлӗх хуҫаланнӑран сакӑр ҫын шӑтӑка кӗрсе ӳкнӗ. Ҫакӑн пек тӳрӗ линисем вӑхӑтӗнче пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса пама май ҫук паллах. Анчах вӑл хулари лару-тӑрӑва тепӗр хут хак пама тата ҫынсене специалистсемпе тӳрремӗнех ҫыхӑнма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Патӑрьел районӗ йӗркеленӗренпе 90 ҫул ҫитрӗ. Уява килекен хӑнасене хапӑл туса пуян та кӑсӑклӑ ҫул ҫӳреве чӗнеҫҫӗ патӑрьелсем район кун-ҫулӗпе, паллӑ ҫыннисемпе паллаштараҫҫӗ. Юхма тӑрӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Район историне, кунта пурӑнакан халӑхсен еткерне, пултарулӑхне, йӑли-йӗркине музейсенче курма пулать. Патӑрьел район администрацийӗ Паттӑрсен ҫулӗпе ятлӑ проект пуҫарнӑ. Ҫулҫӳрев Алманчӑ ял тӑрӑхӗнчи музейрен пуҫланать. Кунта районти пӗрремӗш ҫуртсене, авалхи ал ӗҫӗсене тата ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пулӑшакан хатӗрсене курма пулать. Урӑхла каласан, асатте-асаннесен пурнӑҫ тапхӑрӗ ҫакӑнта сӑнланӑ. Пурӗ пӗрле пин ытла экспонат пухса ҫичӗ пӳлӗм хатӗрленӗ. Пирӗн музей 1968 ҫулта. йӗркеленнӗ малтан. Вӑл малтан пулнӑ пирӗн школта, ҫавӑнта пӗр класра пулнӑ. Унӑн ячӗ пулнӑ музей трудовой и боевой славы. Вара ӗнтӗ ӑна 1995 ҫулта ҫӗнӗрен ҫак мӗне килсе ҫак зданийӗнче ҫӗнӗ музей уҫас тесе шутларӑмӑр. Ну, ӑна малтанах пирӗн основатель ӗнтӗ вӑл Васильев Василий Иванович. Ӑна вӑл тӑрӑшрӗ ҫак ҫӗнӗ музей уҫас пирки. Турхан ялӗ Алексей Кокель ӳнерҫӗн тӑван кӗтесӗ. Паллӑ ентешӗн музейне 1980-мӗш ҫулта уҫнӑ. Ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ ҫурта шкул картишне килсе лартнӑ. Алексей Кокель усӑ курнӑ япаласене пуҫтарма пуҫланӑ. Анчах та сӑрӑ ӑстин ӗҫӗсене Шупашкарти ӳнер музейӗнче ҫеҫ курма пулать. Унӑн кунта инҫе Харьковран илсе килнӗ япаласем пур, тумтирӗсем пур, ӗҫ хатӗрӗсем, краскисем, сӑррисем, этюдниксем пур, мольбертсем кунта пур, унӑн тӑхӑнмалли ӗҫ халачӗсем те пур. Май пулсассӑн те ӗмӗтленетпӗр ҫак музее ҫӗнетес тесе, пысӑклатас тесе, тата ытларах ҫынсем курччӑр тесе, ӑна пысӑклатмашкӑн, ҫӗнетмешкӗн укҫи-тенки те кирлӗ пулать ӗнтӗ. Шантарнӑ тӑрӑх, Укҫа-тенкӗ те 2018 ҫулта уйӑртасса кӗтетпӗр. Ҫитес ҫул музей ҫуртне хӑйӗн малтанхи вырӑнне куҫарса лартасшӑн. 2007 ҫултанпа иртекен Кокель пленэрне вара ӳнер шкулӗнче вӗренекен шӑпӑрлансене те чӗнӗҫ. Ҫӗньялти шкул Геннадий Айхи ячӗпе хисепленет. Кунта халӑх поэтне халалланӑ музей йӗркеленӗ. Унӑн кӗнекисене, кулленхи пурнӑҫӗнче усӑ курнӑ хатӗрсене тата сӑнӳкерчӗкӗсене пуҫтарнӑ. Ҫулленех поэтӑмӑра асӑнса Айхи вулавӗсем пултарулӑх кунӗ иртет. Шкул ачисем Айхи сӑввисемпе пӗрлех хӑйсем шӑрҫаланӑ хайлавсемпе паллаштараҫҫӗ. Кӗнеке ун тусӗ пулнӑ, унпала ӑс-пуҫӗ тулнӑ, пӗчӗк сӑвӑсем хайланӑ, тен, поэт пулмах ҫуралнӑ. Ҫулӗсем васкавлӑн чупнӑ, сисӗнмен ҫур ӗмӗр хухнӑ. Тӗнчене Айхи те тухнӑ, тӳпере ҫӗн ҫӑлтӑр ҫутнӑ. Ҫулҫӳрев Патӑрьелӗнчи ҫӑкӑр историпе этнографи музейӗнче вӗҫленет. Чӗрӗк ӗмӗр каялла никӗсленнӗ ҫуртра 9000 ытла экспонат упранать. Ултӑ пӳлӗмре вырнаҫнӑ япаласем чӑвашсемпе тутарсен культурипе тата ӗҫре усӑ курнӑ хатӗрсемпе паллаштараҫҫӗ. Музей ертӳҫи Валентина Миллина чи хаклӑ экспонат кӗрпе арманӗ пулнине палӑртрӗ. Мӑн асаттесемпе асаннесем унпа ҫӑнӑх авӑртнӑ, ҫу та юхтарнӑ. Ҫаксем мӗн тума кирлӗ пире? Пирӗн хамӑрӑн ачасене ӗлӗк мӗнле пурӑннӑ, мӗнле ӗҫленӗ вӗсем, мӗнле пурнӑҫа тытма пултарнӑ тата мӗнле маттур ҫынсем, пултаруллӑ ҫынсем пуррине курса хӑйсем талпӑнса малалла хӑйсен пултарулӑхне хамӑр хамӑр Раҫҫей ҫӗршывӗнче малалла ҫӳлелле ӳстерме май пултӑр тесе, наверное, ҫавӑн пек тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн питӗ интересленеҫҫӗ ачасем. Музейсем пулсан хамӑр историе, несӗлсен пурнӑҫне, ӑста та хастар ҫынсене манас ҫук. Кунта вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе тата пултарулӑхӗпе паллашнипе пӗрлех хӑвна аваллӑха лекнӗн туятӑн. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Сергей Адушкин. Унта ҫынсем чунпа канма, кӑмӑл-туйӑма хӑпартма ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ черетлӗ 73-мӗш сезонне уҫма хатӗрленет. Мӗнпе савӑнтарӗҫ-ха хальхинче театр ӗҫченӗсем куракансене? Мӗнпе асра юлӗ ҫӗнӗ сезон? Пукане театрӗнче ҫӗнӗ сезон уҫӑличчен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫавна май пур ҫӗрте те хӗрӳ ӗҫ пырать. Ку пӳлӗмре, тӗслӗхрен, асамҫӑ тӑрӑшать тесен те йӑнӑш пулмасть. Тӑваттӑмӗш ҫул ӳнерҫӗ-конструкторта ӗҫлекен Евгений Тауркин пуканесем ӑсталаса вӗсене хусканакан тӑвать. Поставить этот домик. Ку пӗчӗк пӳрте тӗслӗхрен эпир театра кӗнӗ ҫӗре лартасшӑн. Кунта алӑк пулать. Ҫапла пӗчӗк куракансем спектакльте юратнӑ герой патне ҫыру ҫырса ӑна кунта ярса хӑварма пултараҫҫӗ. Черетлӗ 73-мӗш сезон кӑсӑклӑ пуласси пӗрре те иккӗлентермест. Вӑл авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗнче «Итлемен Илтепи» премьерӑпа уҫӑлать. Асӑннӑ спектакле республика Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе лартаҫҫӗ. Калаҫҫӗ вӗт-ха, карчӑк нумай пурӑнсассӑн пӗр-пӗччен йӳтесе кайма пултарать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑл пуканелле вылясшӑн. Акӑ, ҫӑмхаран хӑйне валли пукане туса ярать. Акӑ, сӑмса тутринчен кӗпе туса ярать. Хӑйне кичем ан пултӑр тесе вӑл выляма пуҫлать, ташлаттарать ҫак пуканесене. Ачасемшӗн кӑна мар, ҫитӗннисемшӗн те чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай юмахӗсем тӑрӑх лартнӑ «Итлемен Илтепи» спектакль усӑллӑ пулӗ. Вӑл пурнӑҫ ҫине ҫӗнӗлле пӑхма вӗрентнисӗр пуҫне ырӑ яланах усала ҫӗнтернине ҫирӗплетет. Паллах, тата спектакльсем тухӗҫ пирӗн. Театрта кӑна вылямастпӑр эпир, районсене те тухса ҫӳретпӗр. Культура керменӗсенче ачасене пуҫтарса, вӗсене савӑнтарса хӑваратпӑр. Тата, паллах, шкулсене те тухкаласа ҫӳретпӗр, садиксене, ача садикӗсене. Ачасем питӗ савӑнаҫҫӗ, яланах тавтапуҫ тесе ӑсатса яраҫҫӗ. Ҫӗнӗ сезонта вара кӗтменлӗхсемпе ятарлӑ акцисем чылай пулӗҫ. Шӑматкунсерен тӗслӗхрен кашниех театра килсе ун ӗҫӗпе паллашнисӗр пуҫне алла пукане тытса самантлӑха чӑн-чӑн актер пулса тӑма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Шупашкарти Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пысӑк парнепе кӗтсе илчӗҫ. Кӑҫал ӑна юсаса ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ, лаптӑкне икӗ хут пысӑклатнӑ, вӗренмелли пӳлӗмсене йышлатнӑ. Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулӗн историйӗ 40 ҫул ытла ҫырӑнать. Ҫак вӑхӑтра кунта 15 пултарулӑх ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Ачасем тӑтӑшах тӗрлӗ шайри конкурссене тухса ҫӳреҫҫӗ. Анчах вӗсене ку таранччен вӗренме тӑвӑртарах пулнӑ. Музыка ӑсталӑхне туптас кӑмӑллисен йышӗ вара ҫулсерен ӳссех пынӑ. Кӑҫал 524 метр лаптӑк ҫумне тепӗр 730 хушма май килнӗ. Ҫурт тӑррине юсанӑ, пӳлӗмсемпе вӗсен хушшинчи вырӑнсене тӗпрен ҫӗнетнӗ, илемлӗ концерт залӗ тунӑ. Шкулӑн сӑн-сӑпачӗ ҫеҫ мар, вӗренӳри чи кирлӗ хатӗрсем, музыка инструменчӗсем те ҫӗнелнӗ. Акӑ Германирен кӳрсе килнӗ рояль те халӗ ачасене хӑйӗн кӗввипе савӑнтарӗ. Шкулта 340 ача тӳлевсӗр пӗлӳ пухать, тепӗр 110-шӗ укҫалла. Хӑшӗ-пӗри тӳрех ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле ҫӳрет. Даниил Иванов иккӗмӗш класа ҫеҫ куҫнӑ, гитарине хӑюллӑн тытать. Пултаруллӑ артист пулма ӗмӗтленет вӑл. Вӗренӳ программине те кӑҫал улшӑнусем кӗртнӗ. Ку ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен пирӗн ҫӗнӗ класс, ҫӗнӗ инструментсем, ҫӗнӗ инструментсене вӗрентме пуҫларӗҫ. Вӗрмелли инструментсенчен труба илнӗ, икӗ труба пирӗн кӑҫал пуҫласа ҫак инструмент. Ҫӗнӗ классем пулни лайӑх ӗнтӗ, пирӗн лайӑх условисем лайӑхланчӗҫ. Шкулта юсав ӗҫӗсен пӗр тапхӑрӗ ҫеҫ вӗҫленет. Тепӗр ҫул вӗрентекенсем ҫуртӑн тулаш енне те ҫӗнетме ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Анапӑра шкул ачисен командисен КВН вӑййисем пуҫланаҫҫӗ. Унта Шупашкарти 60-мӗш шкулта йӗркеленнӗ ГТО ушкӑн та хутшӑнать. Ӑмӑртӑва тухса каяс умӗн эпир хастар ҫамрӑксем фестивале мӗнле хатӗрленнине кайса куртӑмӑр. Всем привет! Перед вами команда КВН ГТО. Почему ГТО? Все просто. Гена, Таня, Оля. Анапӑра халӑхсем хушшинчи КВН фестивалӗ ҫиччӗмӗш хут иртет. Ҫулленех унта икҫӗре яхӑн команда хутшӑнать. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем пӗрремӗш хут каяҫҫӗ. ГТО ушкӑн Шупашкарти шкул командисем хушшинче мала тухнӑ. Халӗ шут ӑстисем республикӑра пурӑнакансене ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенчен Анапӑна пуҫтарӑнакансене те тӗлӗнтерес тӗллевлӗ. Хӑйсем хатӗрленӗ кулӑшсене Чӑваш Ен пӗрлештернӗ КВН командипе сӳтсе явса якатаҫҫӗ. Аслисен ӳсӗмӗ шкул ачисене ҫитӗнӳ тума хавхалантарать. Вӗсенчен тӗслӗх илсе малалла талпӑнма вӗрентет. КВН фестивалӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫавӑнпа та ӑмӑртӑва кайма хатӗрленекенсем ташлама та, юрлама та, артист ӑсталӑхне те алла илме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрремӗш тапхӑрта пур командӑсенчен 36-шне суйласа илӗҫ. Вӗсем вара Пӗтӗм тӗнчери юниор лигин ӑмӑртӑвӗнче хутшӑнӗҫ. Ҫак вӑйӑсене «Карусель» телеканалпа кӑтартӗҫ. Алтын Майдан е чӑвашла каласан Ылтӑн лапам ятпа иртекен Раҫҫейри халӑхсен инклюзивлӑ фестивалӗ вӗҫленнӗ. Крым ҫурутравӗнче иртнӗ уявра 40 тӑрӑхран пуҫтарӑннисен шутӗнче чӑвашсем те пулнӑ. Ташӑ-юрӑ ӑстисемпе ӳнерҫӗсен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче чӑвашсен ятне кам хӳтӗленине Мальвина Петрова корреспондент пӗлет. Вун-вун халӑх ҫыннисен уявӗнче хӑшӗ кам пулнине ыйтса тӑмаҫҫӗ, сывӑ е сусӑр пулнине те уямаҫҫӗ. Инклюзивлӑ фестивальте пурте пӗр тан. Чӑвашсене те аякранах палласа илме пулать. Илемлӗ те сӑпайлӑ пикесен картинче Шупашкар районӗнчи Сияние ташӑ ушкӑнӗн хастарӗсем. Халӑх пултарулӑхне вӗсемпе танах уҫса пама Каҫал енчи ентешсем, Тутарстанри чӑвашсем тӑрӑшнӑ. Чӑвашсем, салам! Салам! Ӗмӗрсем иртнине пӑхмасӑр пирӗн халӑх тӗрӗ ӑсталӑхне ҫухатманнине Паха тӗрӗ, Бичурин тата хальхи самана музей ӗҫченӗсем анлӑ куравра ҫирӗплетнӗ. Вӗсен пуҫарулӑхӗпех каҫхи ҫӑлтӑрсен ҫуттинче этнодискотека йӗркеленӗ. Хура тинӗс хӗрринчи Ылтӑн лапамра Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Сергей Блохин хӑй вӗренекенӗсен ӳкерчӗкӗсен куравне йӗркеленӗ. Чӑвашсен йышлӑ ушкӑнӗнче хутшӑннӑ Анна тата Илья Михайловсен ҫемйи вара ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Кил вучахӗн сыхлавҫине ура итлеменни те чӑрмантарман. Хӳхӗм ташӑра ҫак мӑшӑра ҫитекенни пулман. Упӑшки те чан ҫапакансен йышӗнче пуринчен хастарри пулнӑ. Юрать ырӑ ҫынсем пулӑшрӗҫ. Унсӑрӑн Крыма мар, Тутарстана та ҫитейрес ҫукчӗ теҫҫӗ вӗсем. Мы помогли им добраться туда и обратно. Йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене эпир пулӑшма яланах хапӑл. Аннӑпа Илья Михайловсене те трансфер мелӗпе Тутарстан хулине илсе ҫитермеллине пӗлсен пӑрӑнса юлмарӑмӑр. Укҫа тупса пама тӑрӑшрӑмӑр. Авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен республика ҫӗнӗ хыпарсен каҫхи ярӑмӗ ҫур сехет маларах тухма пуҫларӗ. Аса илтерем, малашне чӑвашла кӑларӑм 18 сехет те 30 минутра, вырӑсли вара 19 сехет те 30 минутра пулать. Ҫакӑнпа вара пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.